เราจะมาเก็บกระจกที่หล่นแตก Actually, it's probably gloves for doing this. Maybe we should Get some thick gloves. yeah be careful though คือมันแตกไปหมดเลยลมพัดกระจกแตกโอ้กระจกแตกหมดเลยอันนี้เป็นประตูไม่เท่าไหร่เพราะว่าช่องนี้คือพังลงไปหมดเลยก็ต้องไปซื้อกระจกมาใส่ใหม่โอ้poor Alan he had to picking piece of glass from his Just so it fits in here better at the moment. from his greenhouse what you call in English breaking Broken glass. broken glass from storm Yeah, from the storm. from the storm yesterday Move the glass out of the greenhouse. ก็เก็บกระจกที่หล่นแตกจากลมพัดเมื่อวาน like we will buy the glass at the shop right Yes. What happens is we'll go to the shop either with the measurements or possibly with a piece of glass from the other end of the greenhouse. If it's the same size, yes the easiest way is to take a piece of glass from there and just say, can you make me 4 more like this? same size Yeah. of the glass we want Yeah. ก็ Otherwise, I just have to take the measurements and tell them the sizes. ก็เราก็ถือแผ่นที่มันยังไม่แตกอะไซส์เดียวกันไปที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะตัดกระจกให้หรือไม่ก็วัดไปว่ากระจกเนี้ยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วเขาก็จะตัดให้เหมือนง่ายเนาะมันก็จะมีตัวยึดเราก็จะใส่ตัวยึดเข้าไป 3. They have one here Okay. near your glove Okay. แล้วก็จะใส่อันนี้ไว้เกาะกระจกแล้วก็อันนี้ก็คือเกาะข้างperfect แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างOkay. That's it. Yeah, they don't seem very. Oh! Want to make sure You move your greenhouse. fixed as possible. Move the greenhouse. Yeah. You did. I don't think this greenhouse is actually held down with anything. I think it's just the weight that holds it down. มันก็น้ำหนัก